Mulweli. Mulandu ini tsho tshuwa. Ndo tshuwa. Nda ndo trainer cleaner. Ende ku ḓo zwo ri kodela a ku boyfriend ko. Ende tiko sifuna zwo ri eḓela ku boyfriend ko. No ḓaḓa nga mini Ora ku mathina? konisa na lovolo kula kutuka. Ndo tshela muthu ḓaḓa u tshela biko. Thingo ṱaḓa ḓo ndo ḓadzisa nga mi. Ndo ne. Nda ndo ḓi dela mafola nga nnḓa. Ngo satanani satanani. Hey, u khou ita mini afho vhe? A ni zwi ḓivhi one time a vhuya a vala nḓila ngei na muthu na muthu a fhiri na goloi dzazwo a dzi fhiri. Zwa konadzea zwine na khou zwi amba ndi one time wa gai na ini? One time hafho no dzwarani? A zwi konadzei zwine na khou zwi amba. Ni khou ya ni ḓo ḓi salesa. Zwa konadzea zwine na khou zwi amba. Boza boza. Nova. U vhuye vha zwi nothisa uri ḽi shango ro ḽi fara roṱhe ḽa zwi rali. Shango ḽashu. A huna muthu ane a nga ri vhudza Futhi football. ndi vhone maboza. Musi vha ro dzula so. Mboho ya dzimboho. A huna muthu ane a U nga bva he fhira. Venḓa ḽa thoma hone u swika ḽa guma hone. Ni a zwi ḓivha. Vho khou ambiwa nga vha time. Ndi rine dzi Vha khosi. time vha time. Ndi khou amba uri mini mishini vha vhona. Ro dzula so. Mishini kha kha iye phanḓa. Ndi Nga khou si amba vhona uri muthu na mini. muthu ya khou fhira ngafho. Ndi khou amba uri mini ḽi shango kha ri ḽi fare ngo ralo. Wo mpfesa. I bari ḽinyi. Ine a khou sumbedza na uri shango. Kha ri khou hone hone. Goofy, authiyanga, ngamba authiya Jozi smart. Mavesa ḓo vhona ma nambara ḓo vhona ma. Ni nice, very nice. Ni what? Eh, ni vaga yi. Mandi ni vhudze tshiṅwe tshithu nga Ni nṋe. zwi ḓivhi uri fhano pfukiwa hafha kha ikhosi shapo. Mandi ni vhudze tshiṅwe tshithu nga nṋe thi. Na thi shavhi muthu ngo pfa. A thi ni shavhi ini. Thi ṱoḓi no ni ḓivha mamuṱa. Hai, ngo vhudza ni muṱhanga ini. Ni khotsi afho fhano zwi rani ini. Ane na thivha nḓila. Nṱha ndi shango ḽanga ini. A thi ngo ni Vha pfa nga vhudzisa. nṋe afho. Iwa shu ḓo litsho nga Nova. musadzi ma ḓo ḓi Ḓo diḽa na ibari. Ḓo ḓi beke. Hey. Kha mishini ngwane uri ngo pfesa. Ndi khou amba uri mini thitheseni ma. Ndi khou amba uri matatsha angeni ḓo itiwa musadzi. Ngo pfesa ḓo litsho nga silankai ma. Ḓo ita zwine ra khou ni vhudza Sunback shapo hafho khou owner rine kele shango ḓo vhona mara ambarisani ngo pfesa vhona ni mini hani ma. Ebra yanga buti. Ngo mbedzela tshifhinga ḓo ri ni Enda hey, hey. Nṱha ndi muzama mini? Eh? Ndi khou lingedza mini? Nṱha hey. Wena musadzi. Ḓo ndi tsha ndi hayani nṋe ma. Enda hey. Ḓo ndi tsha ndi hayani ma. Hey. No, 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 Vha ḓo ṱuwa sina tshiko na musi. Yathi ndi bari. Ndo vha barinet. Yathi ndi mukale. Ndi musadzi. Khakhathi mulandu. Na ḓo ni songo vula na vothi khou itani? Ahuna. A yo ḓela. A yo ḓela. Ndi vhusiku. Ish. Okay. Hello? Hello? O mpfa? Hello. O vha no bva na? Ndo no bva. U swika gai zwino? Ndi tsinyana no swika zwino. Oh, zwiḽa zwa vho bva nazwo musi? Ya, ndo bva nazwo. Okay, zwi ndi ḓo ri ḓa nda dzhia nda namba nda huma cause ndi khou vhona ḓuvha ḽo no kovhela. Okay, no problem. A ṱavhanye. Alright. Sure. Eish. Eno na ḓa nṋe iṅwe thaidzo khulu. Ya mina mathai. Eish. Ḓiyele nga to zwi thomisa hani. He muna thi khou lala. Tshifhinga tshoṱhe ndi tshi ndi a dzi bonya. Ndi si khou vhona tawo lady i khou nḓela miḽoroni. E boza. Vha uri vha khwaṱhe vha vhe munna, munna o imaho nga uri ndi milingo miṱuku eyo. Zwi amba uri vha tshi zwi ita vhone vha vho ḓiimisela uri tshiṅwe na tshiṅwe a tshi itee. Mara heyi ndi milingo miṱuku na vhaṅwe mukegulu nga hafha fhasi. Havhaḽa mukegulu Ndi sangoma. Vho Matanda. Ndi sangoma ine ya vha themba na. Ndo bikisiwa mbodza nga sangoma yo thoma ri ndi vhulaya ḽedo ndi kone u vha tshigevhenga tshihulwane ndi ḓo ofhiwa. Abe ndi khou amba nga mukegulu wa vhukuma. Ndi khou amba nga gona mambo yunine. Ni shosho wa nga nthusa nga ambe zwi khou nkhofhisa a thi khou dzi ponya ma a thi khou eḓela. Hei tshivhindi tshine nṋe nda vha natsho u tshi dzhia afho kha vhone zwoṱhe zwine nda vha zwone ndo thitshiwa afho kha vhone wa ndi tshi tou vha tendela vhone vha tambula ndi Mara- mivhuya miṱuku. Mara ni right. So ndi khou amba uri havhaḽa mukegulu vha ḓo ḓa vha posa tshiṅwe na tshiṅwe fhasi hu ḓo ṱambiwa ra swika ra shulula kule ane a ḓo pfuka u pfuka na dzungudza. Mara ni right. Thi ngo tea u give up. Khou sala a ṱudza nṋe. Mishini ndi kale ro thoma uri heyi nnḓu i vhe so bosa yavho yoṱhe. Ni right. Ndi zwanḓa zwashu. Vha khou Ngori ṱoḓa ha ṱudza nṋe hu ḓo itea mini kha inwi? Zwi amba uri ni ya no mbuyela na vho gona mambo. Ni vhuye navho zwino. Uri vha pfi vhone. Vho gona mambo. Hoza. Ni vhuye navho zwino ri nambe ri deal na issue once and for all. Ma. Ah. Flora. Ndo nyaga i founu. Ee. Flora. Ndi khou ṱoḓa. Ah. Ndi nyaga uri ri ambe afha. Ee. Mawe. Jessica, ndi khou ri kha bvele nnḓa thome ndi ambe na muya wau. Nṋe kha thoma wo bvela nnḓa ndi thome ndi ambe na khotsi munene. Flora, Ah. ndo ḓa uri ri kone u amba ngo isa phanḓa na bindu ḽa mukomana wanga. Ni khou zwi vhona uri a hu tshena tshine tsha khou luga afha muḓini. Ende ni tshi sedzana sedzana khethe naye u tshe muṱuku uri a nga ranga ho muṱa phanḓa. Zwino ndi khou nyaga uri ndi ambe na inwi hafha, a ni vhoni zwo fanela uri nṋe ndi dzhene kha mabutsu a mukomana wanga ndi range muṱa uyu uye phanḓa na? Ha zwino ezwo zwi vha zwo khakhea ngani ngori uyu Nkhethe ndi ene ṅwana wa mutukana a yeṱhe kha khotsi awe. Fhedzi ni a ḓivha uri Khetho u na mufumakadzi wa mukhaḓa. O mufumakadzi wawe wa mukhaḓa a tshi ḓo dzhena afha a tshi vho ranga mabindu phanḓa ya a homboka masheleni oṱhe a ṱuwa nao haningei hayani, ri ḓo sala ri tshi ri mini kha Jessica? Hai, zwa vhone hezwo zwa mufumakadzi wa mukhaḓa vhone vha songo vhilaela ngazwo. Ndo zwi dzhia nṋe muṋe nda ḓiitela vhuḓifhinduleli nda mu ṱoḓela mufumakadzi wa Muvenḓa. Fhedzi naho no mu ṱoḓela mufumakadzi wa Muvenḓa, a vhana vho thoma vha mufumakadzi wa mukhaḓa ngori u ḓo vha ene mufumakadzi muhulwane, zwine zwa amba uri ndango yoṱhe i ḓo ya khae. Hai, hezwo ri ḓo pfa nga ene Nkhethe ene muṋe uri u khou ri mini ngazwo. Fhedzi hu tou dzhena nṋe kha mabutsu, Khethe a nga si kone u ambara mabutsu. Ai khotsi munene, sorry u vha kanga thiri. Ndi kale ndi tshi zwi ḓivha zwa uri vhone vha ya Ai, mpenga. Nkhethe ṅwananga. Khethe, ndi tshi khotsi munene wau. A vha bvele nnḓa tomba. Nkhou tou takusa Ndi tshi khotsi munene wau. A vha bvele nnḓa. A vha bvele nnḓa Ai, Lora. no, ai, no, nṋe ndi ḓo Lora mulitsheni we ambe Salani na ni tshi amba na nṋe. khotsi U khou ḓipfa ono vha munna uyu. Vha ḓivha ndi mini Khethe. khotsi munene? Ndi tshi khotsi munene wau. Ndi khou zwi pfesesa. A thi ngo zwi hanedza hezwo. U bva murahu hangei ndi tshi aluwa, ndo vha ndi tshi zwi ḓivha zwa uri vhone a vha mpfuni. Hezwi a si ngoho nga lufuno, Khethe. Ndi yo khou isa muṱa phanḓa, vhuḓifhinduleli vhu ya ṱoḓea. Ende ndi nnyi we a ri nṋe ndi ḓo foila u dzhia dzi business hedzinoni? No balelwa u vha na vhuḓifhinduleli khotsi ane vha khou ḓi tshila. A vha bve khotsi munene zwi. Nṋe thi khou ṱoḓa thuso yavho kana thi khou ṱoḓa thuso ya muṅwe muthu u bva kha uyu muṱa. Ee, ni vhona nga ri nga ni tendela na ranga muṱa uyu na mufumakadzi wa mukhaḓa? Khotsi munene vha songo mbudza nga mufumakadzi wanga mukhaḓa. Vha khou vhona Oyu mufumakadzi Jessica wanga. ene, Jessica ene ni khou Ndi ḓo mu beba. muṱhogomela na. Ni ḓo Ndi khaladzi anga. muṱhogomelisa hani no no vha na mufumakadzi wa mukhaḓa? Vha khou vhona mufumakadzi wanga O mufumakadzi waṋu a tshi ḓo homboka mashelede a mukomana wanga ṱuwa nao haningei hayani. Zwa business na mufumakadzi wa muṱhaga zwi dzhenelelana gai hezwo? Khethe, ndi nṋe nda ri khou tou ranga u muṱa phanḓa. Zwi nga si itee hezwo. A hu na Hezwo zwi nga si zwiṅwe, itee. ane a khou ḓo ranga u muṱa phanḓa ndi nṋe. Vha ḓivha ndi mini khotsi munene? Vha ya nthusa, a vha nthusi, a thi na mushumo nazwo. Mara tsho salaho hedzi business dzi khou ḓo dzhiiwa nga nṋe hedzi. Vhone vha ya funa, a vha funi, vha ya ḓa, a vha ḓi, rina ri na mushumo nazwo hezwo. Fhedzi muthu ano ḓivha bono ḽa mukomana wanga ndi nṋe ndi ndoṱhe afha muṱani uri. Hezwo ndi zwavhuḓi for vhone vhaṋe mara. Khethe, So, ndi khou mu business vhudza ndi khou uri heyi dzhia. business i khou ḓo rangiwa nga nṋe phanḓa. Ah, zwi nga si itee hezwo. Zwi nga fheli zwavhuḓi zwi Khethe. Hezwo zwi nga si itee khotsi. Ndi khou mu vhudza, a zwi nga fheli zwavhuḓi hezwi. Ndi khou vha vhudza zwa uri zwi nga si itee hezwo. A ma dzhiele nṱha maipfi anga ndi ri hezwi a zwi nga fheli zwavhuḓi. Ah, ri ḓo vhona ngazwo. Ndi khou mu vhudza. Ri ḓo vhona ngazwo. Eish. Vho Matanda. Vha ḓivha ḓe ri zwino. Fhumulani. Iri ni vho Matanda gona mambo. Gona mambo. Iri ni gona mambo. Gona mambo. Ndi a ḓivha uri ndi tshini tsho ita uri ni nḓise muḓini Zwa wawe. vhukuma vha ḓivha. Ni ngo balelwa eḓela. Ndi zwa vhukuma thi kwa. Ni ngo balelwa eḓela. Ndi zwa vhukuma thi kwa eḓela vho Matanda. A thi lali. Muthu a si ene. Ndi khou tenda ndo vhulaya muthu ndi zwa vhukuma. A thi eḓeli tshifhinga tshoṱhe ndi tshi bonya maṱoi. Ndi vha ndi khou vhona uḽa muthu. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Ri ni gona Gona mambo. No vhulaya muthu a si ene. A thi mi fhumulana hu na zwine nda khou thetshelesa kha zwa hayani ma. Anyway, Gona mambo. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Vho Matanda ri ni gona mambo. Gona mambo mara ndi tshiludze tsha vho Matanda. Ni songo tshimbila. Tshimbila. Ndi vhone zwino. Gona mambo. Uri o ṱoḓela uri ri vhe ri sokou tou ima hafho habe ndi tshifhinga tsho uri ri vhe ri khou eva fans. Anyway, ndo ri hu na zwine nda khou thetshelesa a thi ḓo mufha tshifhinga. Vhathu baby mara a nga si amba tshifhinga o ṱome zwithu nḓilani. Mulweli Kha ite so ndi khou vhuya zwino afho ndi khou thoma nda gidimela hayani. Mara baby. Ndi khou gidimela hayani zwa serious. Mulweli baby. Gona Matanda. mambo. Tshithu tshe nda tshi wana ndi tshinepe musi. Gona mambo tshivheni fhasi no tshitiba. Tshinepe mara Tshivheni fhasi no tshitiba. Yo. Gona mambo. Ndi khou hana ndi khou hana u shuluwa. Thetsheleseni tshi. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Muthu a re kha tshi tshinepe ndi Mia. Miyanga. Thi u ḓivhi na mufumakadzi uyo a re kha tshinepe. Vho ri vha tshi ni beba vha lovha. Miyanga. Vho ri vha tshi ni beba vha lovha. No vhulaya muthu a si ene. Zwiṱa Vho Matanda. Miyanga vha khou amba uri ndi Miyanga vha re afha kha tshinepe. Miyanu vha tshi ni beba vho lovha. Vhe na vha vhulaya vha ni adopta. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Ri ni gona mambo. Gona mambo. Ni sale ni tshi tshitibula ndi tshi ṱuwa. Ndi khou ṱuwa. Miyanga. Khakhathi. Khakhathi wena vha funga thi nga zwi ḓivhi. Eni Khakhathi. Nditise founele ndi dzule. Hello. Ndi zuwa ni khou mpfa. Hello, ni khou mpfana. Ṱavhanyani ni vhuye hafhanoni hu na mafhungo ane khou nyaga u amba na inwi ngao a serious. Ndi nga ha mma. Ee, ṱavhanyani vhuye. Alright, sharp. Vha tshi to sedza u ḓo takalela hai a nga songo vhavhelela na muthihi u ḓo mutakalela uḽa Jessica u gai khethe. Okay Jessica ononi ndi ene houḽa mudzana we nda ri ndo mu ṱoḓela nkhethe o pfi Lufuno. Hello Jessica. Ai a zwi pfi uri muṅwe muthu u khou mu lumelisa mara yo ene kha ri ḓi fhirele hoyo misho ralo ndi yo mu sumbedza kamara ine a khou tea u dzula khayo. U songo ndi ḓi lugisela uri muthu anga tshi vhuya wane ndi ready. Uri anga lenga u vhuya? Hai, a nga si vhuya lenga na luthihi. Okay. Khaladzi yanga ndi ene muthu hoyu. Ndi nṋe ṅwana wa mmawe. Ndi kalesa mani. Ndi ka tshe nda ri a hu sina muthu ano khou mvulela nṋe nda mbo ḓi dzhena nda ḓi swielela. Ano maḓuvha ndi vho ṱosa ndi ndoṱhe hafha U dzhara. tshi khou ṱusa uyu wa murathu wene u gai? Murathu wa vha tshi muḓivha. U khou ita zwa ḓela kutukana kwawe kana kupfi nnyi. Ee, uri u kha ḓi dzhola na uyu otho. Ya, u kha ḓi dzhola nako kuḽa kutukana. Nṋe be ndo to dzhia na ofa ya 2 days uri ndi kone u amba naye ngori o mbudza uri u na mafhungo ane a khou ṱoḓa u amba. Ndi mafhungo a mini anea? A thi ḓivhi kana ḓo vha khou ṱoḓa u amba nga ha mma. Hone mma vha gai? Ma ndi maḓuvha kana vha ri vha khou ya zwishangoni zwa fhasi ngei Tshiwadza. Izwo thi kha ri lindele hoyo wa murathu a tshi vhuya ngori o ri u khou ṱoḓa amba mafhungo ende Ndi mafhungo mara as for mafhungo murathu wawe ndi vhona unga ṱhaṅwe a nga vha a khou ṱangana dzi challenge kha boyfriend yawe vho zwi vhona. A thi kholwi khamusi u ḓo vha khou nyaga u amba nga ha mma hoyo muthu nga nḓila ye a vha khou amba ngayo. Mma vho ya Tshiwadza u ḓo vha khou amba nga uri u ita. Izwo ndi izwo a ri nṋe ndi dzhie dzi bege hangei ndi yo awela hangei lufherani lwanga ndi lindele hoyu ndi ḓo vhuya ndi tshi amba naye. No ayo a mu founele murathu wawe. Okay, Ende a mu kaidze a mu kaidze uri a songo sokou ita zwo fhedza tshifhinga tshilapfhu a khou lala hangei ngori uḽa muthu kana thoma u mala. Eya na khaladzi yanga. Ee zwa fat and set zwi a bora. Ndi jealousy ya mini? A si jealousy. A ri nṋe ndi yo A thi muthu awela. tou maliwa khaladzi Ene yanga. a litshe jealousy. Ah no ayo awela. Maliwa zwa mini ene u ḓivha mini ngo maliwa khaladzi yanga. Ayo awela nṋe a ri ḓivhi tshithu. Nkhethe. Na muthu gai? Nkhethe. Hello. Ḓani ngeno. Oh, Yes, Jessica. khaladzi yanga. Ni ḓa na mbudza no to vhona mini kha lufuno? Kha lufuno? A si nṋe ndo nanga lufuno ndi miyawe. Mara a tshi ḓa na mutakalela thi. Ya, nda vho ita mini? Zwino Zodwa ni khou nyaga uri a zwi mu fare hani mara? Zodwa u dzhena gai fhethu ngori Zodwa hawo ndi nṋe na lufuno hafhanoni. Zwa ḓivha. Hu itea mini kana? Hu itea mini? Hai. Hu itea mini? Uri no to fhurea ngei iyo nḓila nṋe ndi vhona zwa uri khou itea mini. Hu itea mini? Houḽa lufuno u mupfa nṋe a khou amba nga founu a tshi ri ene u ḓela tshelede fhano. Sorry. U tou vhenga ṅwana wa vhathu u swika afho. Like kha ḓo to mbudza u ḓo vhuḓela tshelede hani ngori hoyu muthu hana na access yo u fara dzi tshelede u khou nangiwa ane a khou nangiwa ene so Ndi khou zama u thusa ini uri zwikama a songo sala zwo phamukana o ṱuwa na zwi na dzi tshelede. lufuno u khou amba lufuno no yo ḓisiwa hafhanoni kana lufuno muwene Hu na muṅwe lufuno fhano a zwi muḓini. konadzei uri na khou zwi amba Hu na muṅwe lufuno. hoḽa ṅwana a dini hoḽa ono vhuya vha lufuno nene ndi khou vhona thuwa lufuno nene hoḽa ṅwana ha tswenyi O ni ḽisa mini? A huna tsho nḓisa tshone u tou vha sa dina. Zwi amba uri inwi ni khou mu funa u fhira Zodwa. No, nṋe ndi funa Zodwa ndi musadzi wanga. O ngwana. Zwino ni Hoyu sa ndo tou mulweli? ṱanganyiswa. No, thi nda ṱanganyiswa na hoyunoni. Zodwa a huna problem, nṋe ndo ṱanganyiswa na hoyunoni. So nṋe ndi tshi fhedza u fhedza u nangiwa ndi khou humela kha Zodwa. O O ngwana. na mulitsha. Ewa, ḓivhi zwo ḓo itea mini khaye mara ndi khou humela kha Zodwa. So mara a songo amba lufuno nga iyo nḓila. Zwo Hai, si mara u khou zwavhuḓi. tea u ṱuwa zwino. Ya mara a songo tou musola nga iyo nḓila, zwo si zwavhuḓi mara. U tea u ṱuwa. A di no ṅwana. Anyways, a ri nṋe ndo fhedzisa zwine nda khou ita zwone thi. Ai, a ri thi fhedza u amba musi. Hai, nṋe ndi khou ṱuwa. Ha, ndi khou ḓa ra fhedzisa. Jesus. Oh, mngana, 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 mngana. Yo, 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 yo. Ni nga zwi themba. Ndi zwi ḓo na zwi fhedza. Nṋe na tshelede ri vhangana. Thi ndo ni vhudza nda ri nṋe ini vhabebi vhanga ho ḓo uri ndi malane ne tshi tshithu kana nkhethe u itela uri ri wane dzi tshelede. Ha o luga nda tenda. Nda ḓa zwithu zwi khou ntshimbilela zwi khou ntshimbilela gai hupfi hu na musadzi. Mbudzeni vho wa mukhaḓa. Dzina ḽa hone zwi pfi zwi pfi Zodwa zwithu zwa hone. Ah mara ni songo vhilaela ini ndi ḓo ndi ḓo endlana nayo Zodwa wa hone u swikela we a tshi wana uvhu vhuimo ra wana tshelede nda ṱuwa ndo i kumba yoṱhe. A ndi nga si to nyama zwino ai nga mulandu wa musadzi wa mukhaḓa nṋe ene ndi muvenḓa mubikwa na ive ive ḽa vhibva muvenḓa a sala. O luga ri ḓo amba mungana. Sharp. Eish, ndi muvhengani ṅwana Jessica. Eish, heno veu ni gai na muna. Eish, eish, mese, mese mamuna. Eish, sestere mamuna. Ndi dzulafhi no ku boyfriend kwa muleli otho. Vha ri hone ngo tukana nyana kuita zwa IT ngo zivhona. So vha nyo trace mini phone ya muleli location uri gai. Ngono mpfesa. And arali phone yanga wonwa i hafho hune muleli avha hone. Ri ḓo dzhena khakhathini badi. Eh mamuna. Franzo no nyoni ite mini nane. Ini dzhiani phone ya muleli. Ni ṱuwe nayo. Ni nga nge thawara ntsina auto kana ni pose ni nge ya auto. Ngono mpfesa. Vha ḓo ri vha checka location. Vha uri mini phone i khou amba uri ya auto. So nṋe ndi ḓo dzhena ngei nḓuni vha tshi vhuya. Nda ita mini nda tshukisa auto. Nda nga ndi khou blame ene uri o dzhia khaladzi yanga. Ngo zwi vhona washu. Eh itani ngo ralo mamuna. Ni vhe fast mamuna. Sho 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 ndi a nthemba. Zvikisana munhu. Ava ḓo vha fast nyana mama. Ah, ndi kale ndi khazwo zwithu vha songo tshuwa vhone. Zwino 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 zwino. Ah, zwi khou ḓa hone zwino. Ntai. Ya ḓo zwino khou ita musi. Ah, ndi a zwi ḓivha vhasa ndi kale ndi kha IT ndi na 2 years ndi kha industry. Ṱavhanyani ṱavhanyani. Ah, e vha vhathu vha khou i vhona location yo tshintsha zwino hafha. Zwi ḓisa hani uri tshintshe? Ah, nṋe zwi location ine ndi i tshi khou ḓa i khou tsumbedza yone. Tonga a ni khou ḓivha mushumo waṋu. Ah, ndi khou amba ngoho. Ṱavhanyani zwi Zwi amba uri arali nṋe ndi khou sedza hafhanoni uri location ino ni gai, vhane vha ḓo engedza lweto lweto. Engedza lweto lweto. Thi ndi khou ḓa musadzi wanga. Ah, hafha fhethu ndi tsini na thawarani ma. Eh auto. Nda. Thawara na kombo anu. Ah, si hashu. No dzhia khaladzi yanga ini. Ndi nga dzhia musadzi wanga. Ndi musadzi wanga nṋe. Hey. Ndo checka stand number. Arali wa haṋu ndi ḓo nḓivha zwavhuḓi. Okay, stand number tshi khou ri 2331. Ndi zwino wanga musi afho. Emthai, no dzhia khaladzi yanga ini thi. Anga mutshisa hani uri ndi ndo vha ḓa na wa IT. Mara phone i khou vhonala hawe. Hey, mushumo wawe. Hey, Khaladzi mapfapfufhasi anga si dzhia girlfriend yawe. Emthai, do bva no kutukana kwanu. No ni sia na laptop. Khaladzi. Hey. Khaladzi. Emthai, ini thi. Ini thi. Hey. Khaladzi kha kha u ḓo vhuisa hani murathu. Hello babe. Ai ai check. Eish and lutendo lutendo. Yo sorry sorry ndi lufuna ti. Yeah. Wana kalira na musi. Ndo livhuwa. Anda dzula pano na komba. Okay, muthu wanga. Shapo. Shapo. Nani ndi. Kaviti. Abala nyanga wa komba nani. Okay. Baba komba ri ngori ndi nene ri couple. How about ratuma u dzhena nḓuni cause like nene ni ro malana zwino. Okay, ndi khou lipfa lifhungo muthu wanga mara ḓa ri songo ṱavhanyesa. A huna tshifhinga tsha perfect tsho ita zwithu muthu wanga nṋe bine nene ri couple and in fact ho vha ho tea ri mu zwi ite zwithu. Ri ḓa ro ṱavhanyesa habe ra vhuya ra ya nḓuni zwi amba uri hu khou ḓa vhana. Ende vhana vha tshi ḓa hu tea u vhona tshelede. Kha vhone. Ah, okay, no no kha vho. Ene u sure uri deal u ḓo i wana 100%. Hezwi zwithu zwo to vhetsheliwa ni zwino. Habe ri khou tea u ḓivha zwa uri ene deal u khou i wana, u wana position ine ya vha uri u ḓo vha khou ita tshelede. Nahone u ḓo vha khou deala nga mini? U ḓo vha khou ita vho vhugai nga ṅwedzi? I'm not sure but u khou zwi vhona ri khou tea u ḓivha zwa uri khou ita vhugai nga ṅwedzi uri kone u ita ṅwana. But nṋe na rumelana right? Yeah. So zwi khou amba uri ri vhe ro zwi vhetshela side ri thome ri focus kha hezwinoni zwine nda khou ṱoḓa ita zwone nene. Awa. No, like why a tshi khou uri ro ṱavhanyesa uri ene zwithu khou ḓo zwi ita kana khou tou zwi ita ngori miyo vha ri nene kha ri ye nḓuni. Okay, at first nda ndi khou ṱoḓa u zwi ita ngezwo but then zwino ndi vho to zwi pfa uri na nṋe muṋe ndi vho to zwi ṱoḓa like. Awa ri ḓa ro ṱavhanyesa muthu wanga. A thome a wane position inoni ri vhone zwo ri tshelede i khou dzhenisa hani ri kone u budgetela ṅwana. Ndi tshi vhona ndi khou tou mukombetshedza. A khou tou kombetshedza. No, then it's fine. U ḓo mmbidza zwi vha tshi vha riti. Awe mango shuya ndo ḓela mafhungo a serious yavho. Vha ḓo zwo ndo ḓela mini musi? Ndi a zwi ḓivha. Vhone vha khou koloda tshelede. Ndo to zwi ḓivha nda zwi fhedza. 3 months. Vhone vha ḓela muḓini wavho. Ndi ḓo ni ṋea yone. Nṋe thi a ḓeli, vho thoma vha ri kha ndi vhulaya muthu. Ndi ḓo ni fha yone yoṱhe wa. Muya wala muthu ko ntsala murahu. Vha ḓa tshelede yanga ṋamusi wa ḽilani. Ndi tovha ndi sina ṋamusi. Ndi ḓo sia ndo vha vhulaya afho ḓo sala ḓala malofha fhasi Ndo vha ndi tshi ḓo vha ndi khou nifha yone ṋamusi. Wa ḽila ndi khou ḓa tshe A thi na ndo ḓo nifha yone yoṱhe zwa vhukuma. Ndi masheleni. Avhuḓi. Is everything okay? Hai. Zwithu zwoṱhe zwi mugwalani ṅwana wa mukomana wanga. A huna tshi songo dzudzanaho. Ndi ḓo ni ṋea yone yoṱhe tshelede yanga one time. Ndi tovha ndi sina ṋamusi. Ndo vha ndi khou nifha one time ri roṱhe na. Rakgadi Ali. Yes, Kelly. Gopola go botha ka nthwela. Bona. Zwavhuḓi we zwo naka. Wa bona. Kha dzule fhasi ene una zwine nda khou nyanga u amba zwone naye tshi. Okay. U khou ḓi muhumbula uḽa munna wa ḓafha nga matsheloni. Ne ke no bona monna fela. Ya uḽa munna upfi one time. One time. One time ke ba? Ndi uḽa munna wa ndo ndi naye fha nga matsheloni. Houḽa munna ori u mu vhona a pfa tshi khou mu takalela. What? U khou mu takalela one time ke di bone. Rakgadi o nyaka jwang e le gore nna le ena ga re tsebane? A zwi amba uri ni khou ḓivhana ni. Muthu a ḓi vhona muthu u ya mu tswa mbilu. Zwino ene o tswa mbilu ya one time. So wena rakgadi o bone bokaone e le gore nna ke nyakana le monna. Nna ṅwana wa mukomana wanga. Arali houḽa muthu ori u khou mu ṱoḓa, si nṋe ndi khou tea u amba naye. Zwino nṋe ndi khou tou humbela uri houḽa muthu u khou mu ṱoḓa te kha vhe naye. Okay rakgadi, so gore nna le yena re be together nna ke tlo benefita ka eng? Benefit yawe ndi ya uri musi ene arali a khou ṱoḓa tshithu thi no khou mbona mmane wawe a thi shumi. Houḽa muthu u na tshelede ene u ḓo mu thusa. So wena rakgadi o nagana gore nna ke be gold digger? A whole gold digger rakgadi? Rakgadi Ali, ke kgopela tshwarelo for ke raisitse voice ya ka. E fela e leng gore o mpotsa yona gona jwale ga ke e thabelele ga teng. Okay, ndi khou mupfesesa ndi vhone ṅwana wa mukomana wanga. Mara ndi khou tou zwi humbela uri houḽa muthu kha tshile naye. Rakgadi, nna ke nyaka no lebelela dithuto tša ka di le teng. Ne? A ke nyake gore monna o mongwe a tla a mprovide. Zwa tshikolo ndi khou zwi pfa ende zwa tshikolo phanḓa ndi zwone zwo no bva phanḓa mara muthu u ya dzhena tshikolo a na muthu wawe. Rakgadi, ga ke nyake monna. Ndi di vhoni ṅwana wa mukomana wanga. U pfa ndi tshi khou tou mu luvhelela vho. Zwino ndi u ṅala. A huna na thaidzo. Ndi ḓo mu luvhelela thi u kha ḓi vha muṱuku u ḓo vhuya mufuna. Na kha ḓi amba malugana na vacation ḽa vho ri na be zwiambaro ndo no lugisa fhethu ndo no wana u to sala uri na mphe tshelede no badela. No, ene a songo zwi. Yeah. Muthu wanga. Ḓo ḓi vhona hanefho maḓuvha a tshi khou ya next week mara Oh, mara baby nṋe ndi vho ḓo bva nini nṋe ndo neta ngo dzula hafha hayani. a songo funa tshitshuwa na ri Ndi nnyi ano khou khakhisa? A vhe founi nṋe ndo ḓo bva nine a be wo zwi vhona zwino ro dzula ri khou ḓiphina miyawe vha khou fhira. Nṋe ndo ḓo bva nine muthu wanga. Ah. Zoto. Zoto. Jessica. What's going on? U khou ita mini? Ini khou ṱoḓa mini o dzula fhano? Ndi khou ṱoḓa mini ndi na munna wanga ni zwi vhoni. Zoto, Zoto, Zoto. A si zwa khou nga ndi zwone. Zoto, Zoto, I can Zoto, I can explain. Ndi khou ima mi a thome a mbudze So uri it's uyu true. ndi nnyi. Lufuna, lufuna. It's true. Lufuna thome. O njolela ka ditšapalapa tse. Ende ndi kale Tsa meriri e fake. ito ngari ndi mufumakadzi wa hafha. Lufuna, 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 lufuna. Lufuna. U khou nyita ni mufumakadzi. U khou Ndi mufumakadzi wawe no ni U khou nyita ni mufumakadzi. O tou Baby, kha ndi. Zoto. Kha ḓoweleso ḽa mufumakadzi. Baby ndi nyulani. A thi relax ndi nyulani kha vhona o nyitani i. Ndo no sokou sala ndo ṱanganana. Relax. Vha khou mfetsa mara ma. Ndi khou vhudza uri tshiṅwe na tshiṅwe zwino vho sedza ni, vho sedza Nkhetheni the CEO. A songo ralo Ndi khou vha vhudza zwa vhukuma ndi Zwine guys uthu. Suthi suthi khou ḓa, suthi khou bva dry clean, tshiṅwe na tshiṅwe tsho luga. Matshelo ndi ḓo vha ndi blue, u ḓo vha khou vhonala blue fhedzi hafhanoni kha nṋe. Takalesa go. Ana muthu takalesa. Vho vhona suthu ya hone kana muthu ḓo tou khou nyaga u fhufha. Ndi zwine dzhena fhaḽa ḓo ndi khou sokou khomba mafhungo. Ndi ene mafhungo tsitshavhana fha muḓini wa vhathu wa matshavhana. Khotsi muṋe vhone vha khou ḓa mini vhone? Kha ḓo vha lafha. Ai hupfi ndi mini ya? Ndi zwo khou pembeliwa fhano muṱani. Ho pembelelwa ḓuvha ḽa matshelo. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi zwine. What? Ai Ndo mulandu. muvhudza uri zwi nga fheli zwavhuḓi izwi. Mianga. Wa vhone vha songo mbudza uri na thiwa mashavha ṱhanga. Hey! Jessica kha ḓo mbaela ndi pfa uri zwithu zwine muthu a khou amba zwone na. Ndo muvhudza uri a zwi nga fheli zwavhuḓi. So ezwi zwi amba uri mini zwino kha zwine nda khou tou nangiwa zwone matshelo zwino. Sa vhuṱanzi zwi sumbedza zwa uri inga nga si kone u qualify u vha murangaphanḓa wa muṱo. Ni sale zwavhuḓi. Vhone vhone khotsi munene vhone vha zwithu kha vha tou vhula zwi bvisela khagala Uri zwino. vha sale zwavhuḓi. Mianga. Wa vhone vha tshi nyita tshiḓela na, eh? Nthashe. Ndi khou amba uri vha tou nanga u tou nyita tshiḓela nga heḽi ḓuvha. Havhaḽani khotsi munene vha khou nyanga u ṱoḓa u dzhia tshidulo tshawe ṅwananga. Jessica khe Mianga, wa vhone vha songo mbudza zwakale uri nṋe a thi wa fhano muḓini. Why? Jessica, Thoma thoma ni ime. Nkhathe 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 ṅwananga kha thome a ime. Vhone na wa Iwe Jessica. Ndi Ndi ndo na zwa mashavha ṱhanga. Jessica. Khethe. Jessica. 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 Ndi yone nṋe ndi tshi ḓo zwi pfa. Ngo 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 nṋe ngo ngo. Enova. Matai. Nazo wando ni vhidza na washu. No. Na vha mufumakadzi ma. Vho no pfi vho Lilale. O ḓa itshi ri ḓa front ke ḓivha. Havhaḽa vha ngei fhasi. A vha nyama badela tshelede yanga mama. Vha na miṅwedzi miraru vha sa mbadeli. Vho nthuma uri kha ndi yo vhulaya muthu. Mara vha khou badela tshelede yanga. A na beto wa bodisa vhaḽa muthu a ni zwi vhoni. A vha bode. A vha ṱuwa vhaḽa muthu. A vha deserve u tshila. Vha khou nyita tshitumbu. Na muthu ane a khou khoma ḓo tsheka zwo ndi nyana khou khona lenda. Oh boss. Una muyeni yo. Umuyeni uri o ḓa kha vhone. Ḽi a dzuvha. Ya ne. A ine wa no tsiruwa. Ni vhidza ni tshi mu ṱoḓa. Uri mini fhedza. A dzule fhasi to amba zwavhuḓi. Tshikola vha rwa nyaka. Ya zwithu wa ḓi vhonakalela nga maanḓa. Ndi uri eish, o ri bvelela hafha vha na tshedza mani ena a sina na tshedza. Nṋe a ḓuvha ndo ndi tshi mu vhona ngei ndo ḓa ri. Ndi uri nda pfa muhumbulo u tshi shavha. So ndi soko vhona ungari arali nda nga wana ene ndi nga mu ita boss lady. Ṱhaṅwe ndi nga shanduka na nṋe nda bva kha zwa vhugevhenga. About mabanga dzi dzaka a songo wara. Ndi tshelede ini fhano. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi ḓo mu itela tshine a ṱoḓa tshone. So ene u khou ri mini? A ri dzi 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 out nyana. Ri to ḓi bvisa. U khou ri mini nga zwene? Yeah. Enova. Enova. Boss. Do thoma ni ḓe ngeno. Eish. Heḽa mission ri nga si ye khanda. Ri ḓo discuss late. Late. Ndi nyaka u thoma nda ya somewhere na muthu. Zwa mungu ine a khou ya yane. Ana mbe ri fa roṱhe ri ḓo fhambana badani zwi Ya vhona. ndi khou tou ṱanganisa mission ngo ṱavhanya nyana a ri ṱuwa. Ene a ri ṱuwa. ḓo thoma litshene ma. Ene wa tshi ngo a dzhaya na. He? Zwino ndo ndzhia. Ende ndo mudzhiela u ḓi tani? Yo. Tshi fana vhathu vho no dzi ita zwipeti, no kompfa. Ndo itani? U tshipeti Jessica. Ndo itani? U tshipeti. Ndo itani? Kha ḓo tumbudza wa ene o ya dzhia and Zodwa ngei. Why? Kha ndi vhudze something nthi. Nṋe thi anḓani na vhathu vho no ita vho Judas ni. Houḽa wa Bivhilini wa u fheṱa vhathu. U tou vha tshipeti ene. Thi fani na vhana vho phapha nṋe. Zwino nṋe ndi khou tou itisa no ḽa no sokou ḓi ḓisa A fhano. thi fani na vhana vha u phapha. Izwo. Ende ene a do a isa phanḓa no tshila zwino khou tshilisa zwone thi. Nṋe ene ri nga si tshilisane. Ah, ndi khou mudza uri ri nga si tshilisane nṋe. Nga ngomu afho. Ri nga si tshilisane naye. Thanda na zwipeti nṋe. Nṋe ndi khou Nga ngomu. U tou muka stage thi. Wa phapha ene shem. Zodwa. Zodwa, Zodwa kha mpfesese thi. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine ene a khou ḓo tshi ita nṋe ndi ḓo tshi pfesesa. Zodwa kha mulambe na nṋe ka. Zodwa, Zodwa. Kopo lata dibeke tsa ka ko. Dibeke. I want to sit down, I'm Ni tired. vho ḓi tonga O ḓo ni na vho bege. ṱoḓa zwino. Ḓa ndzula. O ḓo na bege. Well, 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 who's here? Zodwa The one and herself. only. U sharp? Ndi sharp ene. Ah, nna ke sharp. Ndi ro vhona wigi i tshi khou mufanela. A tshi khou tou sumbedza uri ndi vhone mamas. Nna phela ke apare tsele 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 tse fake tsele tsa bole. Ke mang lo ke mang? Lufuno. Lefuno. Ndo ke go cepe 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 nga kucepeza ndapsisa nda ri uyu. Le dirope tsa o se galise. Kana tsho tshena tsho balukana. Kana tshi ḓola mapfura mafhio. So u sure hore a ka sa boa vele o tsamaile? Ndo musotha. Ndi pfenyeni. Jessica my baby. Wena ya team Zodwa. Yes. Batsakeng, for this you deserve an award or a reward. Really? I'm taking you out for lunch. Zwino. Nyako jako kae? A ri iṅwe na iṅwe ḓuvha na phanḓa. Batsakeng, let's go now. Nna ebile I'm ready. So wena o tlo change cause wa nkitse nna a ke rate batho ba o tsamaya o kare you get my point. A ri ndi tshi tsha ḓo ri na dzi. Alilali. Alilali. Awe. So ke ntho ene o e nyaka ke ragadi ena? Mulandu zwino khou to amba u to kwata kha to dzula fhasi a tombudza zwavhuḓi. One time o robetse le nna ragadi. O itani? Ke ntho ene o e nyaka wena le ena. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi uri ḓo Gore wena le ena o le plana gore yena a robale le nna. Ṅwana wa mukomana wanga nṋe ndo vha ndi songo zwi ḓivha uri zwi ḓo to ralo. Nṋe ndo vha ndi khou ri khamusi u ḓo tshimbidza mafhungo awe nga ngona. Ragadi. A mpfarele nga maanḓa ṅwana wa mukomana wanga. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi. A mpfarele. Ah, sorry ṅwana wa mukomana wanga. Ekseni, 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 ekseni. Ni Mboya zwi ḓivha. DK Madakadaka the general fano wanga nonda ṱavhule ngona la gai zwino ini. Ni khou vhona zwino. Ye Ni nga munna. si ni laṱe mamtshita wanga. Ni vho Ni ngo tou ḓivha vha nga hafha mini inwi. jozi ni fano wanga. Ndi na thaidzo ni a ḓivha. Hu na ṅwe mbila nda khou ṱoḓana nayo hafha ndo tou vhuyelaho. Zwino ndi ḓivha ini dza ngo ṱanganisa Khaladzi mishini ya yanga. serious ndi komfesa. My own flesh. Zwino ini khori khou dila ni khori ni khori ayo mafhungo oṱhe ne ndi ni thusa hone nga mini ndi ndi ite mini fano wanga. Fano Ḓo wanga. mbudza ḓo Ndi mbudza. hanefhaḽa. Ndo amba uri ni A sina wa mbiluni tsho ni a imaho. zwi ḓivha. Ndi a Na zwi vhesa ḓivha. mbiluni A sina komfesa. wa tsho imaho. Ee. Ndi khou nyanga u mu ṱanganyisa mnganaka. Yeah. Zwino ndi khou nyanga ni to muṱanganyisela hedzila phasela. Ndi khou nyanga namba nda mu swikisa ni ngei a vha hawe. Ah, ni khou vhona zwino, ni khou vhona Ndi khou zwino. tou bva ḓanyani a si kale kale ndo vhuya komfesa hanefha maṱatshe ndi khou amba uri nda ndo fara ndo fara hezwiḽa zwithu nda ndo uri ndi yoṱhe ya tshibvumo hezwiḽa zwithu mfana wanga Mfana komfesa si ndi khou tshithu amba uri hezwiḽa mini vhona zwithu mavhani. zwino okay ngori ndi ini ne Khezwo. hey DK Khezwo. general hey Khezwo. oh hey ḓo dzhena ngafha Ona nda nga ri ruṱani vhonani forever. nkwameni Zwino ndi u tou nṱanganyisa. nkwameni Ndi ḓo ḓa nda tshila. mfana wanga Khezwo. hey Forever here. DK Ndi hanefhaḽa. DK Hey, yeah. Ke kgale ke e tlhoka massage e. Ka bona ḓuvha ḽilapfu ne? Very. I can see it. I can see it. So good. Someone's already have that touch. But why? What you move, man? Oh, ke tshwere ke borokonyana fela. O kgona go etela? Yeah. Ke re ke tlo robala. No problem. I'm gonna start. Okay. I'll come back. Oh, it's nothing. It's just a pic. Le nna ebile ke be ke go emetse. Let's go right there. Ke be ke go emetse. Anyways. Oh, ke tlile go tšea phone. phone. Oh no, the phone. I don't want to tell us something. Okay. Music nyana. It's notification. Matanda vha ḓivhadze ri zwino Fhumulani. Iri ni vha Matanda kona mambo. Kona mambo. Iri ni kona mambo. Kona mambo. Ndi a ḓivha uri ndi tshini tsho ita uri ni nḓise muḓini wanga. Zwa vhukuma vha ḓivha. Ni ngo balelwa u eḓela. Ndi zwa vhukuma thi khou eḓela Vho Matanda. A thi lali. Hey! No bva mulandu. Hey! Ari kuda zvotamba kufa. Eh? Eno ḓivha mini ene? U nnyi ene? Eh? U ḓivha mini kha mini? O vhona khavhe hu si one time ne ho tea ndo fhedza nga ikalo. Wo mfesa. One time kale Nga uri samba. mini? U tshi gai afha? U khou nkhangwa ene. U khou nkhangwa. Kha ḓo amba zwine a ḓivha. Thi ḓivhi tshithu. U khou vhona A2. U ḓo dzhena zwe zwino vhukati ha ṋama yawu zwino ngo pfa. Eh? Ene u ḓivha mini ene? U yo mpfarisa. Eh? Zwino kha ambe vhuṱanzi vhu fusheaho. U khou zwi pfa? Eh? Ndi khou amba na ene lwo fhedzisela zwino. Kha ḓo amba vhuṱanzi vhu fusheaho. Thi ḓivhi tshithu. Arali ho vha hu si one time ho tea ndo fhedza kale ngayo, u khou zwi pfa? One time i khou dzhena gai? U khou vhusa nṋe uri one time i khou dzhena gai ene a tshi ḓivha mafhungo oṱhe ane a khou ita a khou a ṱanganisa. He? Nahone wa ḓivha zwone ndi mini? Wa ḓivha zwone ndi mini? Kha ri ndi khou vhuya. Ene a sala hanefho. Pfa nga khou ita zwa u tamba. Vho Matanda ndi khou ḓa thuso. Ndi khou nyaga uri vha nṱanganisele mundandane une wa vha uri u nga ita uri muṅwe muthu a ngalangale. A ni khou ntsema. A si kha vhone vha dealing nga dzi issue dza so. A thi shumi ngo ralo nṋe. Ndi ḓo vha badela thi. Ndi ḓo vha fha 10,000. Vho Matanda. Thi khou pfesesa. Ndi khou amba nga muthu ano ḓivha tshiphiri tshanga. Ende tshiphiri tshanga bvela khagala thi. Ndi nga ya dzhele lwa tshifhinga tshilapfu Matanda. Kha vha nthuse. Nda sa thusiwa nga vhone ndi ḓo thusiwa nga nnyi? Zwine ndi nga ni thusa ngazwo a si zwo vhulaha. As long as muthu a ngalangala Vho Matanda. Ndi nga to ita uri a Thuso iṅwe na iṅwe as long as a ngalangala tshiphiri tshanga tshi si bvele khagala. Ndi ḓo ni fha something. Ndi khou ḓa zwezwo. Ndi khou ḓa zwezwo Vho Matanda. Kha vha nthuse vhone. Ndi nnyi uḽa? Oh ha. Gidi. Ah ndi vha muṱani. Ḓani ngeno. Ri ni a dzula hafha. Ndi musadzi wa thovhele. Pregnant. What? Khou vhona ṅwana. Sho. Yo. Iniwe. Iniwe. Muya wa havhaḽani muthu we na vha vhulaya wo no vha khaho ino. Uri vha ni farele ni khou tea uri na ṅwana waṋu dzina ḽi no pfi ndi Felani. Zwi khou tea u vha nga u tou ralo vha ḓo kona u ni farela. Hello baby. Kopo tla dula ko fatshe, we need to talk. Baby, before you say something. Ebile le nako ya gago ya bolela kae? Yeah, that's true. No, ke nako ya ka. Okay. Nka se dule mo ka pretend o ka re ntho o e rileng ke a e rata. Like, you broke my heart. Okay, I understand that, but baby. Ke a tseba hore wena le ba lelapa la gago a le nrate. Just because nna a se nna Movenda, then I don't deserve to be loved. But nna ke a o rata and wa itse. I said, can I please talk? That's fine. Wa tseba gore ntho e nkgobatsang too much ke eng? Ke gore ba re nna ke tletse tšhelete ya gago. And wena you know ke na le tšhelete ya ka. I have my own money. Mara ka gore nna a ka nyadiwa mo ke tswang, I need to be abused. I need to be replaced. Baby. Tshwanetse gore ba ntshware o ka re nna ke ntšha. Baby, that's not true. That's true. Gale ke tsebe gore vele mama ga o a nrate. Mara I never, never, I never expected it from you. But I will make it up to you, okay? O ka se make up selo. Ntho e o e rileng e mpontshitse gore any opportunity that you can get, o ka nšia. That's not true, baby. For money. For money! Baby, baby, please calm down. That's not true. Wa tseba gore why ke boile mo? It's because ke a o rata. And it's funny how I'm stupid. Ke setla for this. You're not stupid, baby. Yes, I am. You are not. I am. You are not. Baby, baby, don't do this to yourself. Baby. Renova. One time. One time. Omokai. Where's this guy? Oh. I don't know what's in this. I'm thirsty. Someone knew I needed this. Oh. One time. One time. O buile. Oh, mos dijo ne di le gona mo. It means Hello. Mulandu. Ukumfa. Eh? Kediboni. Kediboni mulandu. Kediboni ho itea mini? Ndo ita mini Kediboni? Zwi amba uri mini Kediboni? O luza ṅwana. Boza matime ava ndifhedze ngezwi vha khou pfesa he mukomana ndi khou amba uri mini nṋe vha ndi fhedze nga mishumo yoṱhe ndi khou amba uri mashikashika oṱhe aya ho kona u wana vhuṱala vhungalangala uvhu u khou ḓi ita nnyi hey matime ndi khou vha vhudza ma vha pfesa kha vha ndi dzhenele nṋe ma he boza. DK. Mfana wanga. DK. Mfana wanga. Mfana wanga ndi kwamba. Ngaḓivha mini? Yeah. Ndo dzula hafha ndi khou tou humbula uri na iḽa ngwa i nga vhe gai. Mara hone nda ḓo mu wana hone thi. Kwamba ndi maḓi maṱuku. A si mutukana wa zwerani. Ndi ḓo mutshetserudza. U ḓo nḓivha. Hape ndi a ḓivha tshine tsha khou tou mbora zwavhuḓi. A thi tou muḓivha zwavhuḓi. Mara nda mu vhona thi. Thi a muḓivha. Mfana wanga. So namba ndi tou ndo ṱanganisa. Ngo pfesa zwi amba uri mini vhona ndi khou amba uri zwithu ndo zwi fara nga tshanḓa ndi nazwo zwino. Ngo pfesa ndi amba uri vhona nya. Kona ngwana. Mfana wanga. Ndi amba uri songo panga matopeni. Ndi a zwi ḓivha. Ende na inwi songo panga matopeni. Ah, ni songo vhuya na wa. Ni nga si ni coward. Kona ngwana. Ndi kale ndi Ndi amba uri khazwo. mishini khoyu. Mfana wanga. Ndo fara. Khou zwi vhona. Wilson Thembi. Ah. Ah, Wilson ni a Thembi. vhona zwino. Mfana wanga. Ndo ḓirikisa ma. Mfana wanga. Ndo panga mashikalo. Ite zwa vhukuma. Ha, khou i Kona ṱanganyisa. ngwana. Ni nga si ni pose maḓi. Ndi khou i Sina ni balela ni kwami. Ndo vhuya zwino. Mfana wanga. Maboy. Shasha! Yo, Rakgadi, gape ke ga re mo fa gore motho wa gago wa motsa U ḓo vha nḓilani muthu ndi kale ro amba. U ḓo vha nḓilani nahone khou yo swika. Ndi kale ro ima we. Nṋe ni khou lengiswa nga mini mara? Nda kha ḓi fhedza kuṅwe kushumanyana. Ndi so u tshinya tshifhinga. Ni a ḓivha mushumo waṋu musi. He makhadziwe. Kha vha nthembe vhone. Ndi khou tea u ni fulufhela zwa vhukuma. Ndi khou vhea fulufhelo ḽanga ḽoṱhe kha inwi. Ndi khou vhona uyu. Ndi ṅwana mukomana wanga uyu. Ah, ku fresh. U a fresh o tou rali. A thi khou vhuya nda nyaga u pfi no tshipfi no mufara. Muthu ane nda khou tea uri ndi mu wane no mufara ndi one time eṱhe. Kana uku kushuma ni nga kona namusi. Makhadzi, in 2 days ḓo vha ndo khou ṱanganyisa na vhadzimu vha hao. Ndi khou ni fulufhela. Ite mushumo waṋu nga nḓila ine nda khou ni vhudza ngayo. Heyi vhege i tshi sala i tshi fhela ndi khou nyaga u pfa one time ya si tsheho kha ḽino. Ndi kha dzhena khaḽo zwezwo. Honey, why would it dark so? Honey, mama, please come back. Oh, mme ndi khou founa thi vha ri vha nga si kone u vhuya ṋamusi no kha vha litshe zwenthu vha ri vha nga si kone u vhuya ṋamusi thi vha ḓo vhuya matshelo which means today it's only you and me. How is it? A ḓo pfa zwi sandani mara u to amba uri he nḓuni yoṱhe hafhanoni. So we have the whole house. Yes. Ri nga zwi thoma hafho ra zwi fhedzisela kama ndi uri ri nga zwi thoma muṅwe na muṅwe. Ri thoma ini? Ah, baby like nṋe ndi na energy khou ngona thi. So ndi muvenḓa energy yo ḓala ndi khou ṱoḓa something which I will not accept no as an answer. Unless we don't get an energy drink. Because Serious. wow, Lady Hills is Serious. Ndi mufuna baby wa ḓivha ndi mini like ne to be honest wena ke a u rata wena. No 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 I'm serious on this one. Ke a u rata wena. And from now on ke wena le nna. No more scandals. Is it? Yes, I promise. No more scandals. Let's hope so. Yes. Let me get you something to drink, ne? Energy drink, please. Re kone u wa zwi ḓivha ndi muvenḓa energy yo ḓala. Yo, na vhanna vha mavenḓa vha mborile shame. Ke makuna. Ko emetse. Oh, gating. Okay, ke. Hi, baby. Good morning. What's up? You look so beautiful. Namusa go tlhokomela gating o funa mong. Ah. No, I'm not saying it's wrong. It's just that you got to mangala because no trauma with us was. Hey. Bona ḓuvha ḽilapfu mani. Yeah. Wa ḓuvha ndo neta. Ende ngo nḓala eish. O nyaka uri ku apela? Yeah, if you're not bigger something like magwanda na ma. Yeah. Ah, tshi nga ngodzulisa. Yeah, it's hot. Wa fish. Vha dzule fhasi. U khou itea mini? Ndi Hey, kha vha dzule fhasi. Ni a nḓivha zwavhuḓi ni musidzana. Hey, wa nḓivha zwavhuḓi we. Hey, fhasi. U khou itea mini? Ni ngo ṱoḓa mini? Zwi a zwine nga ṱoḓa ni bve ni ṱuwa muḓini wanga. U khou itea mini? It's you. U khou itea mini? Mulandu u khou itea mini? Ni a penga kani? Kiriboni. Tshinepe itshi ndi tsha nnyi? Ḓivhudza.